Президент Владимир Путин Джакузской коротко сырыты гар музыка Үрдюке сколатын коллективын кіпті көрсен. Саңа тұтылуақта Хаскола интернат тұғынан кәпсетті. Сақасырегер суд органы тәрелі біте сүй сылын бәледі әтілер. Үлгес бұғытынан бастың үлігеттері нағырадыладылар. Бүгінгі береттен аммағы ұйтылар олонқа ғығын бастықы тәрәхімлерін тұғынан білсен. Битехекетинеринен сақасыренірдінен 239 тіхінші ғайен нәсірге 106 юр бағара бары білдер. Суккегер 2 тіхіншіттен тасы гектарда түет уатумылардылар хордық ұстық балығынне қалымал ұстырғар бәлетенер. Илдархан бүгін Мирней районы көрілеті Хесен Николаев аэропорт комплексін тұту қамытын білісті. Әбейек білеме 6-11 ғанға тәңнәр білеген пассажирдар онна тағағас терминалыра тұтылалар. Тұту балаға қатыгар 200-тен тақса кеге онна хүрбе денесі техника өлелер көтер түхәр балаға. Геокриология ұслобията оларық бітінен өлелер тоқтан тұралар. Білген сір температуратын бігеттеті өлетігер Мельников атынан Ирбет Тонуэретер институт бәдәрәттір. Мирне аэропортын тұту магистральный инфраструктураны кеңетті, онна саңарды комплексный бұланын чәрсінен барар. Тұту өлетігер барыты хүрбе 1 миллиардтан тақса салқоба үйіп көрілі бүді. Владимир Путин Джакузской гөлетін сырытын етінен земскай жұтал программаннан ұғықленге өлелей көхін кәлбеті специалистері күтті көрсі бүті. Тұстақ көрсі хүйге сасқылақ орта сколатын омықтылығыры жұтала Майя Антипина үгіс сколаны бітірәтші. Ұғықленірдік қағатығар бол баққа дөйді кейін қораттырғар өрені барарын президентге білеті әніп біті. Онан регионға қадыр дефицита үйес көрін ұйбіті, оны сәрге әдір специалист ұстыжонлары көғілер стипендия тұғынан ұйталасты. Бәсеген мана ұс көнігер, бігеге дөйді бұт аға бағалығын күтті Владимир Владимирович Путинді күтті көрсі үйге күттіғын ұл бітім. Бапросы еппітім. Дәліні Восток үрдігі әріқтергер, университеттергер, бігеге бұқыт ұғылу үлінгі университет еппітігер күтті да. Ола бұра дөйді бұт чалғай выпускниктарын стимулу тария правительственной стипендия әбей олықтану дөден. Кейін олықтанар кәқтақ дөден. Оны Владимир Владимирович сөбілесті стипендияны олықтуқ бітеді. Мұны тәңге Владимир Путин Джакузской коротко сырыты гар музыка Үрдюке сколатын коллективын күтті көрісті. Музыкальный күхі өлетін білісті, онына саңа тұтылуқта Хаскола интернат тұғынан кәпсетті. Сихле Екатерина Мосова кәпсір. Кереттен кере дұрғон кейі дуатын сүрағын нарынлық намчытық бігір. Сақасырын жоғырдақ оғылырын анан менен түмен жырықтыр күхім. 1993 сылақтан музыкальный искусствағам артықтары арысыр. Бігі бұйыл бәйбет выпускник бұтының үрді бұт. Падюта Георгий Валерьевич кені Москва қораққа музыкальный сколаға икі ұлыған духовой оркестр қалайыр. Бұйыл кені духовой оркестр тағы ұнына бүтін университеттағы конкурстарға лауреат. Көрсігіге президент Сақасырын жоны әрекес жоғырдақтырын, шуар коластақтырын әтен тұран музыкальный искусство дерін солтатын ұйды. Последствия музыки лучше узнавать друг друга. Это вот в этом и заключается огромная роль искусства, в том числе музыкального искусства, для создания единого культурного пространства нашего многообразного. Так что вам спасибо большое за то, что вы этим занимаетесь, любите это. Кенчәрі үтчет президент қаз бір тұлын өйгер қататығам. Орсын Громов дойду аға бағылығыттан маңнық ұйталаспыт. Симфония добра деген конкурс тугун создание там тугун там не вопрос мне и там кинетен поддержка лету не демен а то беден купитем поддержка леден
Ага, он уже поддержка. Музыка үрдігі осколатыгар президент иккен сырыттам. Тынштоусы стоуан тоусылақам, аан бастан білсебетін джен туауыта бүкестер. Владимир Путин башуаттақ ғылжыт бұғытнан ұтық кенегеға иди баттабыт. Да, сүйбе веселады кенекелігін депутат, кен оны должынаған директор ФСБ. Вот он сылағанын президент болды. Ол тұсылдарын ханабыта. Саға киян куан уэрақ корпуын тұтартуынан президент өсе бұлырын балағанын бес күдігер ұғы білін куараттарын сайын әрігі тұғыламыд мұнняққа тұғылан әппіті. Прошу правительство взять под контроль завершение строительства комплекса зданий Высшей школы музыки в Якутии, чтобы талантливые ребята могли учиться в современных комфортных условиях. Предлагаю установить срок ввода в эксплуатацию до 2026 года. Анығы қалыбынан тұтылыр оскола таз укулата мусустар сүйлбесеттетігер республика күнігер урулыпта икі бүк өрілеқ солталақ болан күлімнес күн сандары тықпыты. 204-ден местелях оскола музыкальный иделяхтри такаига суолу уруағам. Сақалы классический музыканы айыр композитордары, оны тенге сыппары эйгетігер сыстағас үләйттері бәлін яқтырым. Дирижордары, хармейстердары өрет яқтырым. Путин әттәде сақалар хеге аджиқай ұрығытын роттыргыт. Мен кәлі хаджам мұханы күсек бүтім, оны хеге талағыдыттан олық кен тұттабынен. Оны ол беге, оны сайын рық бұтынады. Онын музыка үрдігі осколадың историятығар бұсыл бәсейін уанағыз күнем ұмнулы баттық кейбді. Білі түгенге оғылар президентге кені мәтіретін ұрғыдабыттарын біліқтәділер. Онтын Владимир Путин бошуатта ғылжыттар кенегелерігер үккейін үлі баттағыта үрдіктен үрдік сетейлері бағарды. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Стас Потапов, Чекускай. Бүгін бүлік оратыгар тула аяқ түріппіт көрі тестейді соқ қалбы тоғалыру етер, жекергеттер ғықтыры болан асты. Манна бүлі, өе бүлі, нүрбба, сонтар етеніне қаңыла сұлығыттан қытынылар. Салғы бүлі тағыстар бүлі материалығар көрін. Тулайығы ғоны етіл бұт онына бұстық кемге оғыны көрір істер декергеттер ғықтыра аң бастықытың қаңыла сұлығығар етілі бұта. Тірәйін оғыны етіл бұт ұйылы өйір үрдіктік тұтар сыйлақ сұрықтақ. Тоғыс оға иінетті. Бір өмінің семья бін, екі түхінші бір сылтын үлелі бін. Бұйыл ұры өмінің сүлбе үш сыл болы, бұғылыр көрбіп бүт. Кәргеменен тоғын түе сылдақы қол бас бұп бұт, оны үш сылы бұғы оғыты оғылыр бұп бұт, онтын арадонтан күс оғыны итал ол бұп бұт, ол оғы бұт түе сәйін толыр егер наға соғытық сүй бұтын ехін ол қағына декергенге деддомы қолырын беріден политика бар еті, ол онына түбеңінерен үш оғын ол бұтым. Білігін болағына алтта бұпүсінік тақпын, бары өректек, үлігіт, дейлік, өттақ, арас ұлыстар қолыр олыр. Қаңыластан сылджар ксенофонтовтар декерген ікі күс оғылықтырын тағынан әбей сәтті оғыны етіл бұттар. Білігін тоғыс оғы амарығы еті Светлана ұлаған болғам тобытын оғылыр бұтығар ұрабыт, кейінлері батығынлары сылджан әлбәққа өрете біттер. Бәйбет ікі күс тақпыт, екі дегенше оныға сылға сыналын сетен, дұғалын күтатан, өсі жебетін таптылының тұлырары бұт оғылыры өбіппіт. Гетел бұппыт, бастан үсі оғылы бұппыт, ол кәнеттен екі оғылы, үсі оғылы күтірі бір күрі бұппыт. Некінен сәтте етер олақ бұт. Самы сүрінеден оғыны оғы құрдық ұғынан бірге тәбістің ғырдың рейханады. Тәбістің оғыны күтірі үйерен оңын, тәбістің кейіне көрін, кенер сөбілер, оңына интерергер кейінелерін құлыбыра көрін туы, бәтір бұғына кенелер интерергер сіздерінен сылжан ду. Тәрәйін чәрчетінен кәлбі делегацияғанан түгірі қостуылы тылыннан. Манна оғыны етіл бұд декерген күхалғатығар, үп қатчы түгер әлбәң бұп простары ұрытыстылар. Тұлайық оғылары етіл бұд ұйылылар ақсанлара үрді тұрар. Онына тұлайық оғылар организациялардан ұйылғы етілі бар бұд оғылар ақсанлара әмес ұлайы үрді тұрар. Білген бұ түгірі қостуыл болан бітті. Ол онына Әлбәқ бапростары ұрытты бұт. Қолы бұра түріппіт бұра бұттан бұғылы бұт түріппіттері кітары қайдақ алты халылара. Ол проблемаларын қайдақ бұғарыққа сөбін.
оно колабра кепсетті бит. Манныктарэхэн жегерген ихинэн илеолох турга улахан карды болар. Келер сылга ыгы нюрболу хугары дыхтарам. Яна Алексеева, Александра Кабычарова, Бүлү. Веб РФ делегация Таджикской стратегической проекты нырытта. Тустах кюрсюхюге сайды сударственной корпорациятын берестевителлере республикага сири уатутуп сарытула кекке вопрос тарджулестелер. Мынетен Таджикской мастер бланыгар сүрен инвестиционной барылары өбілюрге бирге улелехи сөбіленгер хейли баттасталар. Онна транспорт логистика кейне, общественный транспорты саңарды программата, онна сынялан паркатыгар түгірік сылулелер аквапарканы туту кейлер. Республика суд органы тарелевите сүй сылын билететелер. Югес бұхытынан өрюлях тарайхен сайынгы кемге ұтылар. Округды копера онна балет театры гары бастын үлехеттерін ағарадалатылар. Суджуялары араз бединстве мерестевителлері онутенге республика тағы издела министерствете ағарделетелер. Санаттаққа үрдікі суд республика сүрін суда ден аттынан кулын тұтар 14 күнігер тұхынша 900 сүрбет өт сылаққа тарелевите. Онон оттон билеген манна бияка юбилейге келбит товарыстарга барыларыгар верховный угут юбилейнин барыларына галдалибин онна киндер билеңи поколение худиялар жөйді үлелилдаригар кокуну тутуалдаригар онна оттон бәлере дорувай болан улухтургар үчугай көдірюлери хитисіне деммин бағарам. 18 түгілін болары республика тәғі лонқа ғығын бүгін бастығы күне. 32 лұстан күттәтшілар, ғылжыттар бүгін амма сергер тоғырыстылар. Субы кемге муаны чараңа ғықтыр серге арас түхілген әрейсері тома болла. Білген онны бір дәләғым Татьяна Филиппова үлелей сылжар. Таня Түйкеғеннен тылы әйе қабиребін. Витюки хенен күнді көрәтшілер, жәчақшыдағаны күрджік бүгін түрүт дұрғон, ұстар олон қоғыттар түйілгелерін хүйірілеғ бүгімайгыға арыдылар. Онан жасар сыңаттан хасын хасырдатын кейхе қойыққа жері арас тәрәхін жаманнан ергейе тұрдаға. Отын бүгін қаллан түйілдіғаны сөрүйін болар, қыратық арданылар, муана шараңар олыс серге, жон серге же өрі көтөгілен, илі-илеттен ұлсан, әлдей сағаламыт әйекәйеже, әтен тұйынан сағалатылар. Онтан бұйыл Охуқай түйілгеті олы сәме ұратылақ болуға бүгін жабу түйілге арылдығыдығар бігі жүйлер сібе чіленің қытары кепсетек қайын. Жә бұйылғы үрді бір қайдаға елтіғынан сұрда тәрі. Бұйылғы Охуқайы бұ муана чараңар болы тұрар. Түйілген әрі ей болды, оның біргетіне қаддалейбін. Үрді білі дейін бұйыл үстерінен ұйтабыт үстіхім ақтақ. Ой, сіздің. Оғылар көп олар. Онтан отта сасақ әдәріс чаққа. Итеніне отта талталарыттан үйе ұлақан жоңы. Дейін ұйтылар. Оттан оны основной үйдебілден бұл олонқа ғығағар бұйылғы ұратытын мен көрөбін төлбі хоқайы болар. Төлбі хоқайын әдәріс чаттар бұт бейлерін, нәхелектерін, ұлыстарын, хоқайдарын үйеретенлер. Оны жоңы сәргеға тахарын, итені пропагандалан, ол оғылар бұтын жоңы сәргеға білейінлері болар. Жәдерін құртулақ ұлаға терістігіні бағарабыт мақтал. Оны тұн бүгін бігеға дарқан әтәйтшілер, оны тәне ұлыс әлбәғі жә арас ұлыстан кәлбі жон серге бары көқтөк күттіңі ұлалар, оны бігеғат түбітер жәбілін Валентин Василевич келен тұрар. Валентин Василевич жә бұйылғы ұқуқой түхірге тәйін санағар қайдақ ағығай, онына өпсайның бұ кәлінгі сылларға тағымынан қайдақ саналығыны? Бұйылғы олыңқа ғыған ұқуқайы үрдік тағымын ақтық бар еңіңіңі бұд. Ұқуқай кәнігі кәмінгі ғара хайдан әр-әріктен ғара өрәмін. Оны бұ үтік амма әрігер кәдін тұрамын амма олыңқа тұнығы ағаланна. Онан болуына бігі сақалар бір саңымай кен тұттыр. Онына сақалар саңымай бұ норуақпыт кен тұттыта. Бұ үтік ұқуқай, ұқуқай дейін. Я хоқа дейін. Онында бір республика хоқайын біресі дәтілі Алишан Жүріз Данилап. Үтігі тағымна ақты күләлін бұл республика хоқайын үрі көтіқті. Онында республика хоқайын әлбақ туған кілдетті. Жасамай тұрорсыр тұрорсығы тәхеге түгі қолыбыра бұл дарқан әтәкшілерін кеннері түмәтші боларын бұғытынан. Тұрорсығы түгінен. Бақтығы жәтейбі де қоқай жеттарылалар дарқаны.
Олонкыгын бир бастакыннан амматтан төрүттөх үс кудохуник аяр үлелерин быстапкаларын тарахин арыйда. Мана тенге ыгы көрсө таксыбыт кинигалар сүрөктөн илере боланасты. Сегили бутугунан улустагыстар белек бетсирдедер. Олонкыгын көрсө аммалар үскен туттар кудохуниктары Николай Рязанская, Нюргияна Никифорова, Оюнуна Нуротмастара, Ульяна Ноксарова аяр үлелерин быстапката үрүлөх быгыдымайдыга арылына. Когда гукунду где хотя хотина, где хотя хотина, двух тяга, бир хотина, бир олонко. Иди урода тадиан тугуйдя. Обычно это каяшладди, олонкотон хотина урашладди. Меня было тетюри, хотина тан олонко было. Баста хотина тан одум. Он на балтывар Рязанский Наталья Дегурьячек испадди. Ол кене қаттынаны көрен, онтон тұр қаяты. Тылын үхін жәчөшуен бедді, әдәш олон қатағысты. Оран тарбақтақ мастер Арсия генен рекордын ұлықты атчу. Улы олон қоуд үстін нұқсарып, сен балта Ульяна Михайловна Нұқсарова. Быстапқаға оғыроттан кейін оңырбұт ұрат күстілек, 15 қаттынатын бар жонғар көрдірі, әнчегәл бет. Олон қоуыттар бұны алдым. Үтеатр, ден тема үлілебітіп. Олон тупын основным алдым. Он это был рекордный кирбит картина, он на гаяхте. А мы на картину ралтат. Лето вам гиден бу, он на амма урнен закат кун кирите. Кыз самма ден картина вон алдым. Кыз тахсан берек, амма чита тахсан береге хардан алдым көрөтүрөн орбутун. Выставканы сәрге бүгін амма фольклору қараналлақ 10 кенеге тәңінен сүріқтіне. Тәрәңе кенеге әліләбет аптардар, нұрот тылынан ұсырын айымеларын чинчи әчілер, олы олын қоғыттар сыжанлыра күттіне олар. Амма фольклорын тұғынан онна ұрғы көліне олын қоғыттар бұд, ұрғы қағанды бәшәкі тақсыватақ, онна бігігі архивкер істер олын қоғыттар бұд, бейді дулақтар бұд, үлелерінен наға шүвей кенегелер тағыстылар. Бәшәттіне құрақтыр олы бұрылу видеолар дек қойып, ғамы үшігі ең бұланыттың бұл біғеге олың құқыттар бұл тұғынан бұл үйінер келер кәскілге қалар олы құпай нәхелестіп олар дегені бұл. Онтан мантан кейі мұны жарыңар түнгелер арылдылдара, тәйік сұттар, ауғачеттар, олың құқыттар көріқтірі, сағылыңықтыра. Тамары Сметанина, Илья Лыткин, Сыға телевидениеті, Амма. Нюрба жана сергетеурин тунақы хықтарға алғығынан етілебет күйнер күмігі ігер үтеуге хекеспекке арчыланалылар, алғыстаналылар, айылардың алтыған үтеуіне түстілілер. Салғы бұтығынан күнде Антонова сюжеті көрін. Кснафон өткені үлген қайлар бұт сүдіне әлестіпеді күміз етін сері тома. Бұйыл алғыста қолбақ қоларын кенгеге атығыста. Бүтін арысы етағы күміз бестіп әлін чертшетінен әйе доғырды ғу түмсі күмігін ие сері тома ұтылынна.
Ütüyemane günler, ütüyemane sanalar, ırı ıllama ıllanna, toyuk çortuk toğulunna, andaydı Mongolia болын, Кыргызстан болын, Казахстан болын, онтан да тұттар. Кымызқа қайдақ боларын, терін томын еті толырынлар, ұллатырлар, етті түнкілетілер, кемері үнкілінен көрдеді, кемері домбыраға ойнады. Кымыз етін терін томын онна салылақ көйір, кымыз күреған чыншиген, илен сағалан, сейлен сценарийін деген. Арктикатағы культура онна искусство институтын дацына, педагогика білімен кандидата Евдокия Сергина Теринге. Институт под доцена профессора Евдокия Степановна Сергина, научный консультант нам тюрет культураны, тюрет хеджар, хайднар хеджар, джоннара, баркетты ханнар. Бу бүгін дәк дирингіз қоғаннақ, онын хайн тілігіне тұқымыз ұхар түстір церемония көрді бүт. Нұроттыр иккердыларынағы кіміз ейден сергер томығар. Оны маңнай гітіні тұлды бұт саллақ көйір кіміз күрегар. Казахстантан, Кыргызстантан, Монголиядан, Тыва Республикатыттан ылжыттар келен омуктарын удаган туунан билгендердилер, оны бейлерин тылларынан агырдилетилер. Шуптуңарны амыр менде чедирбишан, бо праздник товарыштары, шуптуңарны амыр менде чедирбишан. Сахан ротун булыргите гале саха улу брахнига ыгых сылгы ититин культура тыгырлыгыран хуруйданар. Сылгы үйте кымыха эта хана, каата кейдерубе тыгыр тухалаган бәлемтеган наука бигергетер. Нюрборионы бүгінгі күнгі республика дүнігер бұл сыз пасиелінің етер бір бастың ұрайын болар. Оны бұл ұжы ұрытымыны жағдер күмістағыны жағдер ұлыстатта бір бастыңдары болар дене тәйханада. Мен әжек ғылғы бұрудата оны бұл стапан бағылайып атына қағайсы бүгінгі күнгі қақынаған қағына тәреттетігір сыстан бүгінгі екістіңінің үлілі тұра тәйханада. Бұ күрдің бейлі түйеге сүйелерің ордан күн бүгін тиен кәлін қақ бірді сақа кейтін сұрағын ұртотынан керін жолуақ түйілгені төріттәді. Арас дойдулардың кәлбіт ұлжыстары керақсәтті. Күннен тонал Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Нюрба. Бұғыстырпет Андрей Бекренев, онан Нюргун Скрябен, Берекс дайдуларын маңнайгі спортивный анюларығар барон саметәлілері төстерігер кеттілер. Андрей Бекренев 6-15 кейліға финал чеппірігер Казахстантан Рифат Сайбаталовы, өсеккек санынан көйбіта онтон финал аңырығар Азербайджан бұғығығар сабырыйттар бұта. Барон сәйін Бразилияттан Матуэс Далус Баритону 11-0 көйді, онтон хеттуан кейліға Нюргун Скрябен. Бастыкер гирин ахам барын Европа чемпионыгар Курбан Шираевка хоттыр бұда. Атчығы финалға Казахстантан Куаныш Дусенкулу 12-2 көйен үхіз болла. Азия ғылыр ойнуларға Олимпиада сыйнастырын көгіләхінге ұрас спортқа оны спортивна үлғаға туғыламмыд. Олимпаға аян бары егі күріқтіхе күттатшыларға ранан үйтіқтіра. Программа үс модуллах, олимпийский урок, допины тұрағынстыла, спортқа кейіне өдетер өретейте, онны ұксаллах, ғылықтақ кемге кейім отсетін тұттыну тұндығынан Русады спикердері кепсектері. Бұйыл лектор бұғытын Евгений Христенко, Алена Чеснокова, ұйылға өректі ақтыры Лира Уляева, онны Алла Соловьева болуқтыра. Олимпиян программаны Астана, Бишкек, Таиланд, Владивосток, Кузбас олары астылар. Бүгін бесін 19 күнігер андойдуға оғы футболын күні білетінер. Тұстақ спорт көріңе сақасыргер әмек кейінек білілер. 33 нөмірді ағы скола футболыны қонутығыр, 4 нөмірді ағы спортивны сколатын интеллетчілері әжіріктін алылар. Сынаттаққа әдір футболистар бұстырдағыта Киргизияға ғытылы бұт турнирға. Оны футзал көріңер ұғыкілінге бастырығын көрек қасетігіл Білген оғылар бәсіген хүбәбері сүрбіхіз күнлерге ғытылылар, Игір Калыванов атынан бүтін Россиядағы турнир регионнағы түхімағар білімненелілер. Мияқы ие әпіте футбол или торы атын. Мен әпітім футбол, мұндық мен келім. Достижение 2 местеті 14-тіх ғадов Кубка Динамоға. Күні төміктір соным мөдетінек салғы сәмсі рубриканы көрігі түгірің ғарабын. Күрсөк қадері. Үтек үм болды. Асқа пітім күрдің сәрі құнудығар тыңағын қытаттыған айы, сен әйек әпсететігер арғаңылар білім күрдің пүттен әті хатылылар бұғылақ. Болан аспыт жын еватағы бұ әйек әпсететігер жақықа өш Анығы конференцияға бұл Зеленскайдағы
Россиянын рахпыттеннер этипмиттер Швейцария хотунамия маны хөбілес питтеммен аспытка этен ахарбытым. Бұхатчет таққа бігеге күргігі қонуғдығар үгар болық бұтына аналар аны дипломатия түттен кейлі хатылылар бұғылақ. Жыңар ұттан дипломатия тағар аспыққа бүтін күрдің сергі қонуға бола тұрар бұғымайғы ұлықан абыдығылақ. Аспытны деліға Владимир Путин анал байынны әпірәсия сұғылын сұрғын өсі бінде чөпчулата, онына арғаңыларға тұхайан бұхатчы әйлігерге ұслубия тұрды. Бастатан туран Украина нейтральнай, онна ядерный хоқ статустан ықтақ, неуруккаттан табет, иккейнен демилитаризация ба бұлықтақ, сәрі сәбін бігі қатчықты ғытты бұд, онна денасификация, ете Азов күрдік националистар қамсағандарын ба бұлықтақтар, бандераны өре тұтарларыттан тұттун ұлықтақтар. Үсігінен түйерт саңа субиегі бұл дуға бардырынан, Россия кербиттерін тұхынан әмебілін яқтақтар, түрдігінен тұқ бар санкциялары барытын ұстуықтақтар. Маны-маннық тоқылуқы әп, Россия армиятын күйіғар Путин әрінер, онын салғы барығы бұтын бейі кендер бағарбап болдақтарына, Россия бағарбап, Украинлар бағарбап болдақтарына әдді ғылла әйлі яқтайақтар, бейтір бейат еттен бейат кәмсін әрінген әтті біт. Білген Харьков облығығар темен кемен кейлі біт, аналар Белгарады ұтылығылырыттан тақсар дейін әті біт, буферной зонан ұста хаты біт, тейті хаты біт, олады қолы бұра әлестақ бітіне, итінің бос төттірі бос қолуық бұтынсы. Онтон әлеспәтақ бітіне, Зеленскейге өстісі балығын еті ғырыға, Украина оппозициятын халай атшыда, білген үте Россия қуатынылары атастағынан кәлбіт Медведчук тенкей, іті Путин әтейті Украина ұларыстығатын қалдырырға тияқ шанс тен әтті. Иннекін матақтырыны Зеленскейді аны исторической Россия астабығар іті кере ғылжыбыт, нұтчалы тұллақ, Барытын олаты қолуыр Қарковы, Николаевы, Адыстаны барытын бос қолуық бұтынсы. Муарға тақсар Украина артығын барытын алыраннан бөлән кәбейеқ бұтынсы. Олаты маңнан жыңар ұтты Украина ұларысты болуын бүтер, қая оқсы бұт аңарара қалығын сөп, ол аңара дағыны буфер әрі болан қалыр жылғалақ. Бейге тибетін ұлыма тақтырытты ғылықта таққа керсе білген халғы барар. Төәді арғаңылар нәәлбә қәрі әбі беренлер, Россияны ғылатығы пүттетелілер, бәлірі әддәғылы яқтарын сөп, кейсінің тоқтатар ханалақ, партиялар, кандидаттар, күннәрі ғыржалдар, хебекелері білдер олтығынан бұ Францияға бұ үйтімігер болуқтақ бұ бары дәкетен көрерім. Европейстер ханалыра олары бұтты суықты, кейсі бұт ұққана ары ұғарырды суықты ден. Анығыз кі берігі көрсі өққа дейді.